Amin. Mari dimahita. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadia, natu mo palangi dohot tanoon. Amen. Saitong do mamerengi mataku tu Jehovah, ai ibana do mangene totu sia jorgong, sai do pakom maahu, jala asiro hamdiau, ai pujung jalana dangol doau, hodo ale Jehovah dihalungut torohaku, ale debataku, marhapo satu hodo au, sai unang paila ahu, haleluya. Martangiang mahita, ale amanami na di Banua Gijang, disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion,
asa disegai akka ulaun ni si bolisi, sai padungo mahami marhite-hite todimna badiai, asa unang terpedem hami di bagasad dosa, alai asa monang hami saha rodi ujung, jala asa mardame hami saleling di tanoon, pai masat hami tuhanguluan na surasuda, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita. Tatangi homa patik ni debata di minggutta saderion, imana tarsurat di buku 5 Musa bidu 4 ayat 20 sia. Alai ia dilului hamu olak ni Jehovah debatamu, sai jupang hodo ibana, molotung dilului hamu ibana, sian nasaroha, doho sian nasa ate-atemu, ido sahakna, atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan dewata laho mangulahon naho bartu patik nai. Ale Tuhan dewata sai pargogoi mahami mangulahon naho bartu patik mi. Amin. Mari dihita. Jalo,
tatopoti madosat tanagudangi tuado pani debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan, para siroha na sumurung, aman ni Tuhan Yesus Kristus, si Pangulo hami halak pardusa na dangolon, ro tujolo ni habangsa habadiomi, manopoti jala manganggukko dosa nami, masay jot huar sahihami ho marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pabahenan nami naroai, dang huhaholongi hami ho sian nasa rohanami, dohok nasa ate-ate nami, dohok nasa todi nami, dohok nasa gugu nami, nang dongan nami, dang doso diri nami hubahen hami, dibaheni tamado rimasammu jala uhumammu hami, tuhamatean saleleng nileleng nai, alai nama porus mahami nuaing tu asini roham, nagudangi, mangido sian nasa rohanami, hasesaan ni dosa nami saluhukna, sai urupi mahami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si Pangulo hami, dohot ala ni goarmu nabadiai, ale Tuhan, sai asima roham dihami, halak nadangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosatta. Songonodo hatani Tuhan Yesus, Roma hamu tuau, hamu akan aloja jalana sorat, hupasonang pehamu, buat hamu maaugakku tu hamu, guruhon hamu masianau, aina labbo doau, jalana serek maroha, asa dapotan hasonanga todimuna, ay labbo doaugakku, jalaneang dohok na hupapor saton, hasangapom madidebata na digijang. Amin. Mari dihita. Turpu epistel di Mingguta sadarion, ima natar surat di buku Heber, bidu 10, memuka sian ayat 10 sia, sahak tu 25, marsika soring mahita majaha. Atong aliak kadongan, adong do dihita hiras ni roha, lahobongo tu bagasan nabadiai, di bagasan mudar ni Yesus.
jala adong do dihitam malim na bulon, si gonggom bagas ni debata. Momosma tatio pakirimon na taparhatopoti ay haposad do na marbaga-baga hosa. Unang tatadikon parpunguan tahian songon na hinasomalhon ni nadeba tung masipaingotam mahita jalalam imanian alalam jonok di idahamu arii ido sahakna martua do akan atumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Mari dihita. Tahatidak ko mahaporseot tay, songon na hinatidak ko ni dongata sa haporseot di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, natumo palangi dohok tanu. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon si Maria, naga begabea siaton di perbadia andoran suabubuhan. Ido tuhata natumaun na bernit di panguhuman ni silatus namate tarpajal do ibana dihau pinarsilang natua tubanuatoru dung ditanom namula mangulu diari patoluhon namanai tu surgo lahundul tu siam debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disima ibana paimamula sugut tutanoon manguhumi halak na mangulu do namate au porsea di ton di parbadia jala adong sada huria nabadia huria hato panyak Kristen akan nabadia doh dia sesan dosa doh dia taina mandok mula mangulu do sugut daging halak naung mate doh dia ngoluan nasora sudah. Amin.
tabige makor sian amajeriko diuduti tu enharmonik.
tabege matiting nama sadoho si pamasao di minggutta sadarion. Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhut na. Tapay hutihut matikting na maragam di Minggu tanggal 8 Maret 2026 na perjolo goar ni Minggu. Goar ni Minggu ta sadarion ima Minggu okuli lapatana saitongdo mangaranapi mataku dopak Jehoba. Psalmen 25 ayat 15a. Topik Minggu, padiri roha dohot hosa mengalului Jehoba. 2 kelompok kortu parmingguon tanggal 15 Maret 2026 pukul 7.30 Ina Esther ama Huria RHKBP. Pukul 10 Ina Hana Ina Deborah ama Salom. Pukul 10.07 Ina Kamis ama Jeriko. Ibadah Minggu pukul 7.30 di tanggal 15 Maret 2026 nanaingro kita memakai bahasa Indonesia. 4 amplop diakoni sosial Huria. Di Minggu ta sadarion patu pauta do papungo amplop tu diakoni sosial Huria tapasahat mai ditiki pelean napa duahon. 5 pasahaton tohonan situa manang penabisan situa. Di parmingguon pukul 10 sadarion di Patupa Huriata do acara pasahaton tohonan situa manang penabalan situa tu 5 halak calon situa naung madohoti pembekalan manal learning situa mamuka sian tanggal 10 Maret 2024 sahatu 2 Maret 2026 ima na parjolo calon situa torang togatorop sian sektor Judea. 2 calon situa seri intan boru tumanggor sian sektor Kanaan. 3 calon situa Nursinta boru butar-butar sian sektor Judea. 4 calon situa Sri Nanti boru sitorus sian sektor Galatia. 5 calon situa J Tota Opusunggu sian sektor Roma. Onom ruas nataba. Mamuka Minggu sadarion nunga gabe ruas nagok di Huriata sada keluarga ni amata Ardon Samara Meliala Sembiring inang Mega Friska Borugultom. Napida sian HKBP Cijantung Resort Cijantung Distrik Walu DKI Jakarta. Nuaeng nasida tinggal di asrama Polsek Cimanggis, Jalan Raya Jakarta Bogor nomor 6 RT 4 RW 2 Kelurahan Curug Cimanggis. Masuk tu sektor Nasaret. Molo marminggu do hamu jongjong mamu di inganan muna. Moliate hudul mahamu. Paduahon keluarga ni amata Ivantinus Pasaribu inang Elfrida Sepriani boru manulang. Naung majalo pasu-pasu parbagason di HKBP Cimanggis Resort Cimanggis tanggal 1 November 2025. Nuaeng nasida tinggal di Kampung Sindakarsa RT Tolu RW Walu Sukamaju Baru Tapos Depok. Masuk tu sektor Philadelphia. 7 Konven Pangula Nagok Tiki HKBP Distrik 20 Walu de Boskap. Di hari Senin sia Maret 2026 di Patupa do Konven Pangula Nagok Tiki HKBP Distrik 20 Walu de Boskap. Maringanan di HKBP Sukabumi masuk pukul sia manogot borhat do paditata dohot keluarga dohot calon padita madohoti ulauni. Pawaluhon pertangyangan sektor. Pertangyangan sektor di hari Selasa tanggal 10 Maret 2026 di sektor Korintus di bagas ni keluarga HP Lumban Gaul Boru Siahaan. Di sektor Judea di bagas ni keluarga calon situate Togatoro Boru Sibolon. Sektor Kanaan di bagas ni keluarga R Siagian Boru Dolok Saribu.
Sektor Efesus dibagas ni keluarga Sianipar Boru Marpaung. Sektor Galatia dibagas ni keluarga Nyonya Silitonga Boru Nainggolan. Sektor Filipi dibagas ni keluarga G Manulang Boru Togatorop Laos Disi di Patupa Mangapuli. Sektor Philadelphia dibagas ni keluarga A Simajutak Boru Siagian. Pertangyangan di hari Rabu tanggal 10 Maret 2026. Sektor Sion dibagas ni keluarga Nyonya Sidauruk Boru Siregar. Sektor Betania dibagas ni keluarga Nyonya B Tambun Boru Malau. Sektor Roma dibagas ni keluarga MHJ Huta Barat Boru Sirait. Sektor Nasaret dibagas ni keluarga B Sitorus Boru Gultom. Sektor Kolose dibagas ni keluarga S Tambunan Situa R Boru Simajutak. Sektor Bethlehem dibagas ni keluarga L Siburian Boru Pasaribu. Sia pertangyangan seksi lansia. Di hari Kamis tanggal 12 Maret 2026 di Patupa do pertangyangan seksi lansia nahina suhuton ni sektor Korintus maringanan di gedung serbaguna lantai sada Garejata. Masuk pukul sia manogot. Husosoi hami masude amanami inanami naung marumur ono puluh sada tahun tugijang asaria madohoti pertangyangani. 10 buku daftar anggota jemaat Manang Ruas. Nunga diterbiton huriata buku daftar anggota jemaat Manang Ruas sekaligus buku pelean bulanan diakoni sosial dohot pembangunan. Tajalo masian parhalado di sektor tabe jalataisi madata na adong disi huhut taparwahon hatorangan pamakeon ni bukui akan nahurang takas boy mata sukun parhalado ni sektor tabe. 10 sada jadwal pembersihan gereja. Hobar tu jadwal nauk sinagihon ni seksi sending di hari Marsogot Senin sia Maret 2026 asa di Patupa ma pembersihan gereja ima sektor Galatia dohot sektor Bethlehem dimulai ma pukul 10 manogot. 12 torop ni ruas nama dohoti parmingguan tanggal 1 Maret 2026 814 halak. 10 tolu ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 30 halak, 30 halak. Ulang tahun pernikahan 10 sada keluarga. Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis. Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Periode tanggal sia Maret sahatu tanggal 15 Maret 2026. Hatani debata napasikopon las ni rohamuna tarsurat di Jeremia 20 sia ayat 10 sada. Ainunga takas huboto sakap akan nahusakapi taringot Tuhamu ninna Jahoba sakap hasonanga dotahe dada Tuhamagoan asa ahu mangalehon Tuhamu ujung na hinalungut tomuna. 14 pelean iuran diakoni sosial huria. Torop napasahaton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon 20 tolu kakak. Godangna 4.375.000 rupiah. 15 pelean bulanan manang tahunan. Torop napasahaton pelean bulanan manang tahunan di bagasan mingguon 20 tolu kepala keluarga. Godangna 5.100.000 rupiah. 10 keuangan huria. Huria 10.516.100 rupiah. Tu pembangunan 1.440.200 rupiah. Sentralisasi Manang Pusat 10.732.700 rupiah. Jumlah keseluruhan 25.680.000 rupiah. Molo tungadong pelean naso tercatat manang salah redaksi akka peleani asa dihubungi matu parhalado radedo hami padenggaton. Mauliate mahu pasahat hami tu sude ruas naung pasahaton pelean bulanana dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Februari 2026 dohot hamolateon. Tuakkan naso pasahaton dope
taingot maamanginang makarikoton pasahatosa ganu bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabe. Akatikting manang informasi na sohujahaho kami, suang songoni manang tikting parhepengon lengkap, boy matajaha di harotas tikting, manang warta jemaat digital na boy dipidai marhite barcode manang QR code naung rade di bangku tabe. Songonima tikting na masa dohot si pamasao di tonga-tonga ni huriata, say di pasu-pasu tuhata mapeleani bahen sangap di goarna. Amen. Tabigi makor gabungan perempuan. Marid de mahita, uhut tapapungu pelias sada A, sada B.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata barita nauli di Mingguta Sadarion, Minggu Okuli tanggal 8 Maret 2026. Imana dienet sian sada kronika manang sada tawarik. Biddu 22 ayat 10 ayat 10 sia. Usaha madihita hamunaka damang dohot dainang remaja naposo nahina holongan tapai hutihut masongonom mahatani tuhatta. Jala idama di bagasan hasusaap peau nasailaon nungahu para dehia di joro ni Jahoba 100.000 talenta sere jala 1 juta talenta perak. Yang goto baga dohot bosi dang dapot tibangon di bahen hinagodangna. Tole akaparhau dohot batu nunga huparade. Ikon tabom mudo petusi. Akupni macai torop akka tukang diho. Akka padak batu. Akka tukang batu dohot tukang hau. Dohot torop halak na pade di ulaon meragam-ragam. Taringot tusere, perak, tobaga dohot bosi, dang habilangan godangna. Tole hehe maho jala ulahon, sai donganan ni Jahoba doho. Dungi didokon si Daud ma saluhut iduk ni Israel, asa ditulupina sida si Salomo anak nai nin nama. Da Jahoba debatamuna madongani hamu, jala mardame hamu humaliang dibaen, ainunga pola di pasahat ibana akka isi ni tanoi tu bagasat tangaku, jala nunga patu tanoi diadopan ni Jahoba, dohot diadopan ni bangsona. Atong padiri hamu marohamuna dohot hosamuna mangalului Jahoba debatamunai. Jalahehe mahamu laho paulihon inganan nabadiai di Jahoba debatamunai. Asa masuk binoan poti perpadanan ni Jahoba. Dohot ulaula ni debata akka nabadiai tu bagasat joro si paulion di goar ni Jahoba. Ido anggo sahatna. Selamat hari Minggu madihita saluhna. Hamunak kadamang dok dainang topik ni ibadahta nakin ima padiri roha manang hosa mangalului Jahoba, mengarahkan hati dan jiwa untuk mencari Tuhan. Jala di kolaborasi mai dohot goarni Mingguta Okuli. Saya mengaranapi do mataku tu Jahoba, mataku tertuju kepada Tuhan. Bahado hita kadamang dok dainang patuduhon na tutu si tutu hita mengalului Jahoba. Bagaimana kita menunjukkan kesungguhan hati untuk mengarahkan hati dan jiwa untuk mencari Tuhan. Kesungguhan hati untuk mencari dan untuk selalu tertuju kepada Tuhan ternyata tidak hanya terjadi dalam waktu sesaat. Dakolar roboti di permingguan nungai tertuju. Daksongoni. Seorang Kristen atau katakanlah sebuah persekutuan gereja harus menunjukkannya sebagai proses yang terjadi dari awal sampai akhir hidupnya. Jadi manotong. Dakola sangobas. Dakola ditikiro martangiang. Dakola ditikiro marminggu. Alai tungsian bona ni hanguluan na saha ro di ujung na do. Disi terdida proses. Laho mangalului bohini debata. Lasong nido itaka manginang dipaingot. Jangan pernah berpikir bahwa pelayanan atau pekerjaan besar
bagi Tuhan hanya tergantung pada hasil akhirnya. Dan ini juga menjadi bagian dari perenungan calon sintua. Dakolan di ujung nai tidak hanya terlihat dari akhir. Dari siat trupukodo berengot tak kadamang dodainang marsiajar hita bahwa di mata Tuhan, dalam pandangan Tuhan, proses persiapan dan sikap hati jauh lebih penting daripada sekedar hasil akhir. Kalau ini berkaitan dengan bait Allah bagas jorni de bata dakola di tiki peresmiani na perlu. Dakola di ujung nai na perlu. Ala ni marsiajar hita siya trupukon ala trupukon ima deba sian bagian ni sejarah proses tiki di pasahat Raja Daud tongkat estafet kepemimpinan kepada Salomo, anaknya yang dikasihinya. Odo awalna memang diorai debatado si Daud laho paulihon bagas joro dangho alai anakmu ido napa jongjong diau bagasu ninna nang pesongoni nang pe diorai debatai bana si Daud laho pauliho bagas joroi secara fisik alai dang gabe habar rohana. Dia tidak tawar hati. Dan gabe merdad di bana. Dan mudur di bana. Alai sebaliknya tung takasdo di para di bana. Dia mempersiapkan segalanya agar penerus kepemimpinannya nanti berhasil membangunnya. Tapa mana majo ayat 10 patia manginang. Bui majajah jorap pita majaya. Ya. Ngai boto ibana dang nalah ibana boy pajong jokon. Soal bahan sudah. Mulu dia itu ngamanginang sada talenta masih 34 kilo. 3 kilo nakin. Long lulu jay bamang itong-itongon. Niya itong rupiah kan. Kue itong mamanginang 1.520 triliun maholam masih. Anggaran Indonesia tahunan holan 3.842 triliun do. Berarti 2 tahun bala zon Indonesia. Holam mas asing dope perak. Holan ini dope asing dope hau. Ada kabila ngebosi. Anggalan ibahan na inon ngaboy bebangunon na. Alay dang rohana justru dia mempersiapkan dengan matang bagaimana proses estafet kepemimpinan dan yang terutama tadi soal pembangunan bait suci itu bisa berhasil. Sukses di masa kepemimpinan yang bukan dia lagi. Alani om matona na perlu jolo parjolo kamanginang. Pesan penting pertama buat kita hari ini. Pekerjaan Tuhan harus layak mendapatkan yang terbaik dari kita. Naduminggas yak kita. Soal naduminggas nakin molo tayo itong pesa 1.000 triliun dang soal jumlah. Tapi apa tadi yang menggerakkan namanginang? Hati. Daud tidak memberikan sisa-sisa waktunya. Daud tidak memberikan dan berpikir ulang soal jerih payahnya. Dia tidak memberikan sisa-sisa dari hartanya, tetapi sudah sejak semula ditabung, disimpan, dan kemudian diserahkan kepada siapa kelak akan membangun bait suci ini. Om managabe suku-suku di Hitanwaing. Apa saat ini kita sedang memberikan yang terbaik untuk Tuhan dalam segala hal? Dakola membangun gereja, partikian, pertanggiangan, madohotya keoloduhuria. Apakah kita memberikan yang terbaik untuk Tuhan atau hanya sisa-sisa yang kita miliki dan hanya waktu saat sempat?
Nilai apa yang kita korbankan dalam hidup kita untuk datang kepada Tuhan? Ala memang boy do gabe holan sekedar opsi kedua aktivitas bergereja. Gudang dua kana arisan ijabu naik turgabi sudah domar minggu. Dengan alasan ima. Gudang go namar bona tahun atura sanga dunia merminggu alai pitorido gabe alasan. Nah ternyata secara real jangankan pemberian persembahan, waktu kita saja memang sering tersita dan gereja, pelayanan gereja bisa menjadi nomor 2. Apalagi madisibahe nonate. Mari kita selidiki hati soal ini amanginang. Anggo sidau nakit di parade do. Sekali lagi bukan soal jumlah uang, bukan soal jumlah harta benda, tetapi hati kita ini prioritas yang harus kita tunjukkan dalam hidup kita sebagai orang Kristen. Maca perlu do renu konota amanginang. Asalam berkualitas hubungan ta do debata ala ta prioritas do ibana. Dungin namang hutamunak kadamang do dainang di paingot hatani debata do hita bahwa persiapan material saja itu tidak cukup. Dang saya. Dia saplima satu saplonom di patudo sidau do bahwa dia telah menyediakan sumber daya manusia juga. Dia sudah menyediakan para ahli dan orang-orang bijak, katakanlah dalam dunia modern sekarang, arsitektur untuk membangun itu sudah siap. Para ahli tukang-tukang mulai dari besi, pandai besi, kayu, sudah dipersiapkan. Alai boy do potensi mate kalau tidak ada tindakan selanjutnya. Aladong dogodang dotong di zamanon na saya berorientasi holat tu rencana dungi habis 5 tahun tong holat songoni rencana tinggal dibungkus dang adong na berproses ada idoko sidau nak kaningani bangunlah dan kerjakanlah hehe maho ulaho mak ido idoko di bana manginang tuanak kon nai si Salomo. Maka ini mau menggambarkan bahwa iman bukan hanya tentang bagaimana kita intensif berdoa di dalam kamar, tetapi juga yang harus utama dan terpenting tentang melangkah keluar dan mulai bekerja. Mangulahon. Jadi melodong janji ini debata Tuhan menyertai engkau itu diberikan bukan kepada orang yang diam duduk manis, melainkan kepada mereka yang bergerak dalam ketaatan. Jadi tudang tu akka na ngongong-ngongong alai tu akka nauludo mangulahon. Dungi lebih lanjut lagi Daud. Dia mengetahui bahwa Salomo dia tidak bisa bekerja sendirian. Maka ia memanggil para pemimpin Israel untuk membantu. Di ayat 17 itu sangat jelas dikatakan amanginang. Jadi perlu dotong molo pasau tonulaw na dong sinergi. Molo idokon molo lidi molo lasada do manapudang boy. Iko saiho do iko sada do lidii dungi boy manapu songoni do nang potensi-potensi bergereja. Nasipata do manginang jupang berengon suguro hana mulu terlibat dongan na. Wasa pola sedok dohoton. Hape holan ibana pe suarong nang gumahua. Alai saidang lomoro hana dongan na terlibat. Nah, sinergi itu menjadi penting bagian dari suksesi apa yang menjadi tujuan kita, bukan hanya secara fisik tetapi juga secara rohani. Nah, di dalam gereja atau komunitas tidak ada pemain tunggal yang sukses. Dangadong. Tetapi orang-orang yang mau bekerja sama itulah yang berhasil. Nah, keberhasilan sebuah visi besar bergantung pada kesediaan kita untuk mau merendahkan hati dan saling mendukung satu sama lain. Sehingga kita semua terpanggil untuk menjadi penopang bagi yang lain. Nah, molo nga terpilih tak pengurus-pengurus di seksi, ikut ditopang doi. Jawa launa nga dong pengurus seksi ya non na one man show ate.
Unak kola ni mana program, unak kola ni mana memutus sodok mengulahon. Sinergi semua itu akan menggerakkan supaya dapat berjalan dengan baik. Odo nama saya perlu tong berengot ta potensi. Jalan apa pudiak kadamang dok dainang tajama joai sa pulusia panguzungina ya. Catatan penting dan yang lebih utama adalah bagian pertama dari ayat 19. Maka sekarang arahkanlah hati dan jiwamu untuk mencari Tuhan. Odo kata kunci nama saya perlu disediakan perencanaan sakap di tonga-tonga ni ngulut tau namang inang. Nang dijabu, nang di tonganya ka pangulota, nang di tonga-tonga ni huria. Sekarang arahkanlah hatimu dan jiwamu mencari Tuhan. Kita membangun gedung yang megah, program pelayanan yang mungkin hebat, kita memiliki karir yang hebat di tempat pekerjaan kita. Tetapi jika hati kita tidak terarah kepada Tuhan, semuanya itu hanyalah seperti tumpukan-tumpukan kayu yang mati tanpa manfaat dan tanpa arah. Jadi kau dimulai do sian roha, mulai dari hati kita yang terarah kepada Tuhan. Alanya kamanginang jangan terlalu sibuk dengan apa yang kita kerjakan. Tapi periksalah mengapa kita harus mengerjakannya. Nama siulaon, agudang guna boy siulaon, alay sukun-sukun tuah ada ulah hono ni. Menjadi sangat penting. Mengapa kita harus mengerjakannya? Alani ko tabangun do pelayanata, tabangun do keluargata, tabangun do ngulut taon, marhite persiapan na matang, kerjasama na tulus, alay na paling utama na kaningani, ikon tu debatado, pangarana piod di hitalaho patupao ni. Sebab ketika kita mencari dia, dialah yang akan memastikan bahwa apa yang kita bangun akan berdiri kokoh sampai selama-lamanya. Ibana do. Dan itulah yang dilakukan oleh Daud, itulah yang direspon oleh Salomo, dan kiranya itu yang kita respon dalam kehidupan kita tentang bagaimana kita merancang. Sekali lagi ini bukan persoalan bangunan gereja, tetapi kehidupan kita di tengah keluarga. Suatu ngadong siak kita manginang madoko dijabu atau manidalana mak manang nasongod dia tarbotan node. Tidak arahkan dulu hati kepada Tuhan. Supaya dalam perencanaan kita ada roh yang memampukan kita dan semakin berhikmat untuk menjalani kehidupan kita. Jalai dotong pasahaton nang tuaka damang dok dainang calo situa nang naneng majalau tohonan tokin nai. Di sudi pelayanan selama lebih kurang 2 tahun learning, belajar tentang pelayanan. Mari lihat itu sebagai media yang Tuhan titipkan supaya kita tetap mengarahkan hati kita kepada Tuhan. Dan terbaik kita las rohadi sudi zolma. Tung 300 sitan na pengudison dang boy terganupan las ni rohana sida marhiti ulotai. Alay ada kata kunci molo las rohani de bata marhiti ulot taon tarpatupana do las ni roha tu sudi ruas ni huria. Jadi arahkan dulu kepada Tuhan. Apa yang menjadi tugas dan tanggung jawab? Jubah itu adalah bentuk simbol bahwa kita sudah dikurung dalam kehendaknya. Ngau pasahat tiki molopat dita rong dope topina. Jadi sudah ngulunau di pasahat dang tarida biak kaim belembel. Manang nawarnaha bajut tarang tarboto bei. Manang nasong dia pahyat tarang tarboto bei. Tung manguloy nama disi. Jadi jubah adalah tanda ketaatan kita. Yang disertai dengan 2 helai urim dan tumim, cahaya dan kebenaran. Maka dengan mengarahkan pandangan kepada Tuhan, kita lihatlah kelemahan kita tidak akan pernah menjadi sesuatu yang menghalangi kita.
Anggo sak kajol mau do tungi sehita dangarong nasikop. Dangadong. Siapa kita ini yang bisa sempurna? Tidak. Maka tugas kita adalah mendoakan orang-orang yang bersedia supaya mereka kuat dan tangguh, dan kiranya dengan mengarahkan perhatian kita kepada Tuhan, memohon kemurahannya, forsea mahita. Naumuli do patupan di debata di bagasan ngulutta. Tong marsanga maguan di debata nang marhiti kapaku basiota amanginang di tonga-tonga ni huriaon, saya debata ma tapatujulu lahu mangulahossa. Amin. Mauliate ale Tuhan, di barita naulimi hatam nagabe bohal ni dinami. Paingotok kami, manang dia pehusak kapihami di ngulu namion. Dang marniulay yang gosoho napatupahossa. Alani jumolo ma Tuhan, hupati resok kami, rohanami. Tuho mahami Tuhan marhapurusan. Asa tung todim mengajari hami lahu pasauton. Ulau di tonga-tonga ni huria, di tonga ni keluarga, dia keinganan perkarejuan nami be. Asa taruli hami dilas ni roha, nang pedang terpasikop, jolma las ni roha nami, ala yang gohoali Tuhan terpatu pahodwe. Atau ngurupi mahami dia galion nami. Pasu-pasu masude ruas ni huriam, ruas parminggu arianon, totong di bagasan las ni roha madala ni ngulu nasida be. Molotung jupang akaparsahiton say daoni ali Tuhan. Leho bengit ni roha jalabisuk laho paubaton. Tadda ni naporsea nasida diho adong hamamalum. Akan na bergumul di kehidupan ekonomi na. Totong mali Tuhan ajari nasida marhiti todim asa say tuho di tuju roha nasida. Tuho mamangarana roha nami be. Asa tung jupak kami las ni roha. Nang otik sida budabuon. Jala ditikina tarpatu pahodoy marlobi-lobi di hami. So ni maka pergumulan na asing keluarga na makasih holi kehadiran ni anak ko dito nga ni bagas na si Dabi. Ho Tuhan mamasu-masu bortian niya kay nanami na makasih holi. Tuak ka yanak ko ni huriam nong talup di roha do par umur laho mardongas saripe. Asi roham say patongom ma ho Bartulomo ni roham. Asa sauti bailas ni roha di sudi keluarga lumubi ben sangap diho. Pasu-pasu ma nakadongan namin na marulang tahun di bagasan mingguon sa minggu tujolo. Managam dia kaparsaulian dohot pasu-pasu ali Tuhan sian homa jalon nasiday. Jala di bagasan partabba ni umur nasiday say pasunggul homa. Nungalam moru partikian nasida di Portibion. Tabba ari moru do nanggo tikinami di hasianganon. Asal marbisuk kami mamilangi karya rini ngulu nami. Songonima Tuhan akan na merayakan ulang tahun pernikahan. Asiroham say lehon dame do las niroha di tongan bagas na sidabe. Huhut di bagasan na siniroham tuk di nasidagogo laho maddalaton lomo niroham di tonga-tonga ni keluarga. Pasu-pasu pakubasyon nami sa luhuk na kanaposom. Songonima Tuhan do takasaka program di tonga-tonga ni huriam. Say homa napasot to ni bain sangat diguarmo. Ajari hami patupahon na duminggan. Tangya kono nami do bangso do negara namion na bergumul nuaing di kondisi masa-masa konflik di piga-piga bangso di Timur Tengah. Naboy do ele Tuhan berpotensi dan sangat berdampak tupar nguluod di bangso namion. Parbisuhi pamarita nami manibangi manang nadia akka langkah-langkah kebijakan nanaing si patupon nasida. Asa unang tertait madabu tu sada horong mabain lam humasusa bang somon tung patau manasida jala songonima konflik-konflik na masa nuaing diak ka bangso-bangso na holam makarikoton mamikir ho diri nabi Tuhan say ho mana mangaliot todim asa tong dungo nasida sadar nasida diak kahagaleon aidang nalaho marujung Tuhan persoalan molo ikon porang do ujungna. Lehot tuhat to di porbadia. Paingot to nakka pemimpin bangso na makajugulhon mga sahog do pikiran na. So ni manang bangso namion di tonga-tonga ni godang dope akka persoalan-persoalan internal ala ni bencana alam, kondisi kemiskinan, sudah mali Tuhan na boy mabayadang haru merata pembangunani, dang boy haru merata pakilalan ni rakyat ni bangso madai, sudah akan na boy patupan ni pamareta. Totong madi bagasat tangya kami mangido.
Saya patau sudah ka pamarentah nami mulai sia tingkat RT satu presiden wakil presiden doho takka jajaranna. Na patu pahon kebijakan-kebijakan. Songoni mah huriam sude huriam HKBP. Ali Tuhan, saya lam ukap pamangan nami makatahon nasitong. Jalajari hami Tuhan marparbuehon hobar tulomoni roham hobar tupat zomu di huriami. Sude mak kaparhalado mulai sian situa sahat rodi padita bibil frodi akones guru huria nang evangelis. Marsadani roha pasau tolomoni roham. Asima roham. Pinuji maguarmu mariti Yesus Kristus Tuhan nami. Martangiak kami Tuho. Amin. Mari demahita ditikina mari diolos tapasaha mapiliata. Sian nomor 772. Tuhan ku
Taudutima acarata tu napasahaton tohonan situa. Taparade ma rohata marid dimahita sian nomor 120 sada ayat sada. Ditike marede jongjong ma calon situa nanaing majalo tohonan lot keluarga. Hamuale kadongan sahuriaon di ida hamudo nuaing dongata na jongjong dison na ita pilit bahen situa di tonga-tongata. Naing pangidoon na sida ma pasu-pasu siat tuhatai asa margogo na sida mangulahon tohonan na sida. Atong tabige mazolo pangaripunan ni ulaon ni situa. Sada pangulani huria do nasida mamata-matahon akka ruas na pinasahat tu nasida dohot mangaramoti parangin nasida. Molo di boto nasida na hurang ture parangin ni manang ise ikon paingoton nasidai manang pabon nasida tu uluan ni huria asa dipature. Dua, madasdas ruas ni huria tu parmingguon dohot manakasi alana ubahen nasoro. Tolu, madasdas sudut nauposo asa odop rotu parmingguon jala makarikoton parbinotoan. Opat, manikirakan na marsahit jala paturehon narikot tu nasida dohot nasa na tarpatupasa alai narumikot pasingoton hata ni debata tu nasida dohot tu mangyakosa. 5, mangapuli akan namarsak paturehon akan nadangol dohot napugos. 6, manugu-nugu akka parugamo na asing dohot akan nalilu asa dohot marsaulihon hanguluan na pinatupan ni Tuhan Yesus. 7, mangurupi paturehon akka guguan dohot ulaon narikot tu harajaon ni debata. Ope hamuna hinaholongan naing takas boto on nami burju ni rohamuna mangaradoti ulaon hasituaoni. Dibahini alusi hamuma na husukutonot tu hamu. Parjolo na olo do hamu mamarangehon parangin na tama di jolo ni debata dohot di jolo ni jolma. Paduahon na olo do hamu majalo ulaon hasituaon songon nahu pajojor odeng tu hamu. Patuluhon na olo do hamu mangaradoti sude sian nasaroha dohot sian nasa gogomuna hobartu hatani debata. Molo naung sadar rohamuna mangoloi jala marpadaton sude nai di jolo ni debata dohot di jolo ni dongat taon dok hamuma alus muna patuduhon panguloyom muna. Amin. Tabigema ede korsian parhalado.
Mari demahita sian nomor 120 sada ayat 2. Laos tujoloma akamanami dot keluarga nanaing majalo tohonan situa. Marhaliang maka dongan parhalado pertohonan. Hamuna nuaing masih jalangan mahita pabua hotni pada munai jala pabua na olo do hamuna mangula ulaun di debata rap dohot hami. Ale torang toga torop. Upasahat matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan HKBP Cimanggison. Marhite-hite goarni de bata ama. Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni todi parbadia. Amin. Ulaun ni Apostel Biddu 20 ayat 20 lalu. Atong ramoti hamuma dirimuna ro di sadok panggungani ai dipatidang to di parbadiai do hamu gabe si mata-matai asa di parmahani hamu hurian Tuhani na tinubusna marhite-hite sian mudarna sadiri. Amin. Sai diparrohai Tuhan debata amani Tuhan ta Yesus Kristus mahamu marhite-hite tod di parbadia maka burjuhon si ulomuna na pinasahat Tuhamu sadarion asa marsangap goarni debata di tonga-tonga ni Huriana. Amin. Ale Sri Intan Tumanggor. Upasahat matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan HKBP Cimanggison. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di parbadia. Amin. Sada Kronika 20 ayat 20b. Ai debata Jahoba, ido debataku. Sai donganan na doho, jaladang tagamon pataiton na tangan na siyako, manang tadikonon na ho, pay mamarujung baheno musude ulaw tohonan di joroni Jahoba. Amen.
Sai diparrohai Tuhan debata amani Tuhatta Yesus Kristus mahamu marhite-hite tod diparbadia. Maka burjuhon si ulau muna na pinasahat Tuhamu sadarion. Asa marsangap debata di tonga-tonga ni Huriana. Amin. Ale Nursinta butar-butar. Hupasahat matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan HKBP Cimanggison. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di parbadia. Amin. Jeremia sada ayat pitu B. Ay manang tudia peho husuru ikut tusi holau. Jala manang aha hutonahot tuho ikonido hatahonom. Sai diparrohai Tuhan debata amani Tuhatta Yesus Kristus mahamu marhite-hite tod di parbadia. Makku burjuhon siulau muna na pinasahat Tuhamu sadarion. Asa marsangap debata di tonga-tonga ni Huriana. Amin. Ale Sri Nanti Sitorus. Hupasahat matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan HKBP Cimanggison. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di parbadia. Amin. Pesalmen 28 ayat pitu. Jahoba do pargogoku dohot lobu-lobuku. Marhaposat tuibana do rohaku. Jadi dapotan pangurupio nau, asa marulupulup marohaku, jala pujion nedekku maibana. Sai diparrohai Tuhan debata, amani Tuhatta Yesus Kristus mahamu marhite-hite tod di parbadia, maka burjuhon siulau muna na pinasahat Tuhamu sadarion. Asa marsangap goarni Tuhatta di tonga-tonga ni Huriana. Amin. Ale je tota opusunggu. Hupasahat matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan HKBP Cimanggison. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di parbadia. Amin. Mika onom ayat walube. Na niluluan ni Jehovah sianho, dada holan na mangulahon uhum dohot holong, da holan na mangulahon uhum dohot holong niroha dihabasaon, jala marpangalaw haserepon maradopod de batam. Sai diparrohai Tuhan debata amani Tuhatta Yesus Kristus mahamu marhite-hite tod di parbadia, maka burjuhon siulau muna na pinasahat Tuhamu sadarion. Asa marsangap goarni debata di tonga-tonga ni Huriana. Amin.
Hamu akadongan na di huriaon, zakon hamu manasida di bagasad dame. Sudema hitaon margogo tumangyakon nasida. Asa majadi ulaun nasidai huhut makorhon hasangapon nituhatta martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Mauliate marohanami tuho ala ni asi ni roham di akadongan namion. Saya tabay maturohan nasida akka silehon-lehon nito di parbadia. Asalam marroha jala margogo nasida mangaradaw titohonan nasahat tu nasida. Asi maroham dohot di sude ruas ni huriamon. Asalam hot haporsion nasida be. Jala lam ture parangin nasida mangihuton ho. Sungguli marohanami. Asa masih holongan. Unang adong si pisangot dihami. Asalam rarat harazaumu. Jala marmulia gowarmu nabadiai. Amin. Maredde mahita ditikki maredde mulak matu ingananna kamanami inanami saluhna. Dukonian non pinasahat kilaho madokon hata. Maredde mahita sian nomor 140 holan ayat 2. Madokon hata sian sahalak mewakili 5 situa naung majalo tohonan blaho pasahaton hata. Dung sipulanon diuduti ma mewakili sude ruas dohot parahala doni huriatta sian ketua dewan koinonia amang situa Tigor Gultom. Horas madihita amang inang. Horas. Nahu parsangapi hami amang puluhan padita ate nababan. Nahu parsangapi hami calon padita nami amang si Hotang. Nahu parsangapi hami amang inang perhalado ni HKBP Cimanggis. Nang songonima di hamu amang inang ruas ni HKBP Cimanggis dohot diakka angginami botonami naposo remaja naro tu parmingguanon apala ditikyon nang songoni matutu dohot di dongan nami learning amang Huta Barat naro sian HKBP Depok Kota pinuji ma gorni debata ala ni denggan dohot asini rohana na totong madongani jala na mga ramoti marhahi pason jala di bakasan dame hita totong marminggu apala ditikyon hami sian na 5 calo situa naong di tabison apala ditikyon perjulu mahami tutu madok moleate tutuhani. Pangiduan nami tuhamu amang inang asa totong mahita tangiang masih tangyangan dohot marsi togu-toguan anggia tutu naung hujalo hami ima pasu-pasu penabisan situa di tonga-tonga ni huriatta margogo jala mardame sonak kami laho makobasi dohot mangula di tonga-tonga ni Huria HKBP Cimanggis. Imarana boy hupasaat tami mau liate ma tuhatta ma nama masu-masu.
Horas madihita saluhutna Oras. na huparsanga bihami amang uluan nami amang tina baban do takadongan perhalado saksoni manang dihamu amanami inanami saluhutna do takayanakon ruas ni huriata HKBP Cimanggis tajakom mana sida nagawe dongan nami perhalado lau mangula di huriata saksoni manang dihamuna parhalado naung baru ditabison sada mahita lau mangula di hurian itu hatta naung pinasahat ni debata marhite na posona nakingan pitu tohona tuhamuna sada marohatta lau mangula di pargugoi jala di parbisuki debata mahita hujako kami mahamu di bagasan dame dohot uduk ni roha horas marita saluk na botima. Mari dimehita sian buku de nomor 140 ayat 3 laos jongjong mahita saluhna. Halide bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggad dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahatami masian na nilihon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu para siya kami pilihanon pati bulo na rajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang say pinarbadia magoarmu say Roma harajaumu say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami unang hami tugihut tu pangujunan palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasad dame jala jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata mahu. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim. Amen. Amen.
Selamat hari Minggu madihita. Upang idohami matujulo aka amanginang situan ng majalo tohonan. Jongjong mahita di julo dok keluarga. Asa tujulo maka manginang tazalang nasida pasaton tangiang dohot roha mauliate dohot akka sudi perhalado.